Kedamtang Paipa niphai 6 arni PGR VGR aputhak Karbi arat kachesong ahut penang an so-arlo atum areng ahu kesodun nang aputhak Paipa niphai 8 arni KAWJF asong pen methang asai malong pherangke amei kangni. Arni nelitum peacefully rally vangbom pen Amlapatty along katengkheng ajoine, police atum pen nangkatengkhengdun ajoine, law and order atum nangkatengkhengdun ajoine kisuman aghotona ghotilo, halabangso aghotona along mate halaso a-incident along so-arlo atum areng keso, ahu kesodun atum bene aphai bang 25 ba bang 50 ba dokok ta thek. Nelitum kipu kangtung abang ke lahelo. So-arlo atum aphan police atum, pinso police atum pi apotsi areng pasodet. Konat aron si kedolo, labangso aron abang nelitum chini ingtung. Lapen nelitum condemn lo je law and order atum abang labangso aron kedengpon abang lake keme-o angthek kali, lapen meme, lapen nelitum ning dukpiklo. Lasi nelitum pini labangso alam mane rat aphan kepachinidam kangtung ke lahelo. Jongsi SP amethang amat jongsi hile ke-ot pen public aphan keton pulo tangte lake hingno-daklo. Lasi nelitum so-arlo asong ladak nelitum office pen nelitum kepangdak kangtung abang ke, labangso aron abang ke nelitum ning hanghe lapen ning dokde, lapen jongsi kevangjilang arni ta lason thakthaksi law and order atum lapusonsi so-arlo aphan chenekpon alang pulo tangte labangso a-law and order nelitum Karbi Anglong along abang ke nangne pusi nelitum so-arlo pen abang ahin pen abang nelitum puthi. Lapen nelitum abang ke ning aronglo isi alam je Karbi Anglong ta so-arlo angbong pen DC inut nangchemandun tanglo pusi nelitum ning aronglo. Lapen ning chethelo je Karbi Anglong arlo law and order ahin an etu alang chelangdunpo, chemaintaindunpo pusi. Tangte non abang ke ning duk parpiklo, mekkri meklang pen nelitum labangso akachesong along kachechak nang apot alangliphan ning duklo. Alangli keklem akam abang, alangli keklem nangji akam abang, alangli cheklemkledet apotsi, chelangdundedet apotsi alangliphan ke ning dukponlo nelitum ahin pen ke. Lapen ako puthot nelitum ningje thu ingtung, nelitum labangso akachesong lake nelitum det so-arlo asong det lapu kali, lapen komane aja litsong lapu kali, komane angtong lapu kali, nelitum kakachesong lake rat kachesong. Karbi tangte Karbi pu laso amen pensi nelitum chesonglo. Lapen nelitum ingsamjin pensi vanglo. Soroda kapathu aklam along pen nelitum ingsamjin pensi vanglo. Nahok ta public property kepaheno ave, nahok ta komane government a-property kepaheno ave, komane konane piu keme kekai ave, konane komane aphan kipu ave. Tuliram Ronghang go back pu lake ningje nangkoklo. Athema alangliphan Karbi pu amen pen alangliphan kipu kali. Alangliphan abang ke nangli inut CM lo, Karbi Anglong arecho lo, nangklem unlo, seta nangklemkledetpo ajoinesi amen ke-endetlo, en nangkoklo. Labang ke alangli ta charju nangkokji apot, chakdet nangji apotlo. Non abang ke patumi het akhobor kelong abang ke churi la cholong, menthu alang pong. Netum churi re. Lapen netum kedam atum netum pangchengche. Alanglitum law and order atum nangketengkheng along along nangketengkheng ajoinesi labangso a-incident aghotona abang ke kaghoti chot. Alanglitum jongsi nelitum aphan kedamji kemang adim along anang papalelong pu asonte nelitum ingsamjin pensi nangchiruiji apotlo. Seta alanglitum abangsi haladak law and order atum abangsi haladak nangtengkhengdun ajoinesi nelitum ta monit aphan ke che-control nang, ke che-control ke public aphan ke che-control ke apor nangkok. Laso apotsi menmen abang ke control ke dia apot incident abang incident dia. Arlo alangli dak DC alangli ingni, amethang adim ching, amena anghoi la chingni pameka pen le ilitum aphan lason Karbipi atum aphan kopi apotlo, so-arlo atum aphan kopi apotlo la-an pachenek long ke. Lake pu nangkokpo, nelitum ta jong nangkokpo. Angsong pen amena atumsi law and order la police atum amatsi nelitum aphan kopi apotlo nelitum aphan nangtheng aret, nangchong aret pulo. O nelitum ke angsong pensi nelitum ke order ke, angsong pen apot nelitum ke methang kam cheklem nangkok pute angsong ke ante law and order pulote law and order ahemphu komatsi dolang, komat aphanlo kejong lang. Alangliphansi jong nangkokpo. Ante anuttin so-arlo akehelo kehelo pen kevang, osomar, korjang osomar atum ta do. Latum aphan anke ape ri anta padak lor. Police atum lata sopinso police atumsi ke-ot. Apholong ma ante lason abang papholong ma. Aphang otdundong, achethok doidun lap. Konane pen amoi, konane nangtundun hetpo. Pangdursut, jo lahai ke ante. Otlong ma lake otlongle mati. Sopinso police atum ke lake otlongle mati. So-arlo women police do mati. Halatum along abangke kaibong lathi ta avethu. So-arlo police atum along abangke anuttin ta theklong-et ta lathi ave, kaibong ave. Kadokave ta pinso police atum detsi so-arlo atum aphan ke ante lake molestation pute pume bo. Molestation a-case pu ta ili pume, bok thume lake. Pi apotlo lason ke ante. Ape ri apini pache-oi jap, pache-oi jap anta thengdun thubom lang, anung pen ingdoidun thubom lang, sabun thubom lang, plung thubom lang, kathekthe ko-an one, aduk kedo, akeng theng-ak o thengbak o, aphang bithe amek saide. Non pu nelitum ajirpi klem rap rap sitame ari along do lata. Lake heli ke-ak ahut, firing ahutsi kachingdat lake. Ari pen ne, alathi pen ne ketheng kali lake. Heli ke-ak ahutsi kepachingdat lake. Ante lahai atum kopi apotlo lason ke. Pilo firing kopi apotlo kedo nangji ke. Nelitum ke lahai pine asong ko pine arlo lahai kali mati nelitum ke. Peace si kedam mati di nelitum. Pi apotlo nangkekhangdun ke, nangkhangdun, nangkhanglo kopi apotlo. Kaibong pen nangkethengdun ke. Pi apotlo heli pang amu pangjar nang ke. Nelitum ke hadak kedam mi council ke chedam nangkoklo. Majok ta council kedam longlo. Alanglitum arleng kethe atum det le kangni longji adim kali. Kedo nangji kali, ilitum rat pensi kapado, latum aphan ke rat pensi kapangni. Chechini nangji labang. Konat pensi latum alanglitum ta kangni longlo. Ilitum rat pen ajoine si kangni long mati. Nelitum dak pen kedam ke memorandum epakvet nelitum along arideng ajat ta ave, ajat arisim pu ta ave, thang pu ta ave nelitum ke. Kemang amatsi PGR, VGR aphan ajoine si kedam. Laso aphan aputhak si kedam chot pulote nelitum along pilo dopo. Memorandum epakvet kedo. Porhi thek mati di, la epakvet ke lang thek mati. Nangpapidam long pame thai he, ingsamjin pen. La anta nelitum memorandum anta chipidam longle, council anta chedam longle set pulote nelitum konatlo kedam lang ke. Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council asor la anke mathatha, chetherak tha pujalo. Nelitum aphan la an hasti ke, so-arlo atum aphan, bisi koi ke so-arlo atum aphan kopi apotlo la an kachenek ke. Lapulo ma, lason pulote lason a-law and order ke nangne, nelitum ke chechakche. Nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum chot kali, kadokave do-an song chipupe, kadokave Karbi arat atum an setame lake kroikre, kroi un-e lake. So-arlo aphan lason kachenek ke, lason a-law and order ke nangne. Lasi prapjin pen latum aphan terek nangji, nelitum aphan halaso arni, tarik 10 arni, halaso nangkanghoi, laso aputhak ke latum aphan terek vek nangji, dak pen transfer padam vek nangji. Latum aphan nelitum ke lason mo iphrang kevangji lang pusitame, latum ke nangkelang thek oji atum kalilo. Lahai atum ason son si ilitum aphan raikomji pu nelitum asa puta ining chethe avedetlo. Klem thekthedet pulo tangte nelitum ke amen ke-en nangkoklo. CM aphan kepaman ta ilitum si pamanlo mati. Council alangliphan pahop pachari pachalon nang. Karbi Anglong pachari pachalon pulo nang, pachelanglo nang pusi ilitum si ingvai si bilo mati. Ante alanglitum amen le ade ade komat amen si en lang. Alanglitum la-an ke alanglitum charchak thek nangkok. Karbi pu amen pen le nelitum Komol Tisso aphan ta amen ke-en kali, Tuliram Ronghang aphan ta amen ke-en kali. CM pu amen pensi alangli men ke-en nangkoklo, MP pu amen pensi Komol Tisso amen ke-en nangkok. Tangte alanglitum BJP government alongsi alanglitum ate angtur alongsi Beti Bachao Beti Padhao pu a-slogan ke tok-anglo mati, toktanlo mati. Tangte kopi apotlo la aphan isi tarik 17 arni abangke so-arlo atum aphan lapu-an kachenek nang, kapachenek. Kopi apotlo? Labangso slogan ke kopilo, kitap arlo kejok aphan ma, an phule arlo kejok aphan ma, mante halang arlo kejok damji aphan labangso slogan ke. Lasi state government atum aphan ta nelitum pu ingtung, lapen central government atum aphan ta nelitum pu ingtung, je Beti Bachao Beti Padhao pu slogan abang non amat chi-remove non. Nangtum laso slogan ke-use ale ta ave, lapen ketok ta ale ta ave, kehang ta ale ave. Athema India angkang arlo amatsi so-arlo atum kejok van ave. BJP government arlo non kedobom BJP government. Imoi arbung, imoi alongsi non ta neli kethur kangni ta jene tene neli ke arum inghoi along ke masap ta ingni un-e. Suki along ingnipo, ako bebe pu lason loklo kam masi choklem un-e. nelitum aphan nangkiplung, alangtum alathi pen nangketheng, nelitum ta jasemet kekat ajoine, Reng along akhar nuknai langtuk ateng nelitum arje si sedak nelitum kejang. Kejang koson tong keklo lone nelitum chechinine. Sitame jangdet aphi ke nelitum keso abangke pini arni anta nelitum thur lone. Lasi laso apot mo pen baideo atum ta ningjelo, lasonsi neli sitame ningjepo. Non jitu dobom DC ma'am, alangli Nirola Phangchopi, alangli non herlang kedo, kedo pen alangli kedo cheng, so-arlo aphan kerai pu pen ning kachethe pen nelitum alangliphan welcome, maplai pak pen tame alangliphan ning kethe ning karong pen alangli mandet pen nelitum kedam. Pini tarik 6 arni nelitum chetheklonglo. Nelitum aphan hasti nangpi, laso la so-arlo baideo ilitum a-ma'am DC nangkejapon abangke, nelitum aphan tarik 6 arni ke so-arlo aphan aduk nangkanghoi. Alangli along arong nangchelangdun. Alangli jongsi, alangli ta inut Karbipi pulo tangte nelitum aphan rat kachesong, PGR, VGR, Karbi arat khei amen pen kachesong along nelitum aphan nangcheraidun nangji apotlo so-arlo atum aphan. Tame pini arni alangli nangcheraide. Lasi alangliphan ning duk thepik, lapen lason nangkejapon, mate so-arlo ahin pen ning karong alangli manpeng Karbi Anglong pen ke alangli pass kelongdun, nelitum aman kipi pen ke tarik 6 arni ke alangli aman chepavirdetlo. Nelitum aphan ulta nangchinek ko. Lason pote nelitum kosonsi manpeng nelitum kipi theklang. Lasi lason nangkejapon atum aphan ke, mate lason kedo anghoi atum aphan ke mo pen prapjin pen nelitum amek, mane nelitum aphan, nelitum tame condemn lo, alangli ke mothor pasong hoi ingni thekthelo. Kedamtang sitame DC dolo, so-arlo ta dolo, sopinso ta dolo. Kaprek kaprek asong pen sitame non ason memorandum peace kedam kedobomlo. Nelitum ta dunbomlo, halaso tame. Seta lason theklongle. La tarik 6 arni anlo first lo, pen alangli DC kemanchenglo, lapen laso asuluk soda komoisa so-arlo si DC ta kemancheng, pen so-arlo atum aphan nangke-oinai ta laso arni anlo. Lasi kedamtang an ikon la memorandum kipi kepilong. Gate along alanglitum chingkir chenghoi, bangpho throk bak kedamtang ta lasonlo. Alangli chari thekthedet ma, lason hoi chingki thekthedet ma? Alangli laso power chi-use thekthedet ma? Pi apotlo, Karbi arat atum alangli langplot pen alangli nanglang anding ke. Kaprek kaprek along alang meeting dodam rong ke. Nelitum aphan kom se kom nangchelang tha. News live along ke kadokave ta theklonglo, nangdunde sitame. Nanglangdun pen alangli nangpangsam tha, pini arni anta alangli ingsamjin, ingsamri. Komatlo lake adai kedo ke. Lasi nelitum jong tunglo, law and order angsong high command pote lake, Karbi Anglong along alangli non dobom amem lahenlo. Lapen thu Karbi Anglong ako puthuji, Autonomous Council kachari apot alanglitum CM, EM atum henlo, la adai to kedo. Lasi nelitum ke, laso suluk sodak nelitum aphan, ko-an ne nangkechinek nanghelo nelitum tengne si-un-e, lapen kevangjilang sitame alanglitum laso nangvi pule nelitum kedo joi kali. Nelitum sangse ipran damji sitame nelitum kechesong bomji. Athe non kume kimi isomar, isomar osomar aphan, tovar akeme kejai aphan, ilitum aphan kejai pulote ilitum kethe la non dobom atumsi, non la kedotang api apo, mate la non lo kethek atumsi japonpe pulote mo ove kimi ke, mane kedo adim ase avelo, lasi neli ahin pen tame alangliphan condemn lo.